Ғалым да, шахтер де, журналист пен дәрігер де бас иетін. Ұстазым, бар сенің қасиетін. Жаным ағайы да, өзі де керемет. Медалім жоғалтып алып, ағай деген жылап, сосын өзіме жарыста ең үздік тренер алғанмын атағын. Сол өзімді медалімді табыстадым. Міне Азамат, е? Мен өзім 9 жастан бастап балетке келдім. Қанша рет қол аяғыңыз сынды? Қолым бір рет сынды, көбінесе аяқтарым, тырнақтарым алынып қала береді. Маникюр, педикюр көрмеген шығар тырнақ? Көрмеді ондай. Енді бетеге байтынды қалай орнатамыз, бұна тұрған барақшаны ашамыз, ішіне кіріп дауын дегенді басамыз. Еее, рэпер. Креатив. Бізге осындай ағай беріңдерші. Ес балалар қуанып, 45 минут қалай өткенін білмей қалады. Ұстаз деген бұл ұлы есім, оған әлі жете қойдым деп айта алмаймын. Жақсы көретін сабағым дене шынықтыру. Балаларым сабақтан қашып болмаймыз. Көреміз. Бүгін 19:00-де.